saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩna ũkethya watinda ta nenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya twatene nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtunga. Amanyĩw'a kuma isionĩ sya Matũngũlũ na Kangundo ũmũnthĩ no maendee na ũtanĩa mosũngĩo ma mũtiani wa KCPE nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Ũmwe katĩ wa masukulu ala, kana ũmwe katĩ wa masukulu ala mekie nesa vyũ nĩ sukulu wa Saint Francis of Assisi wa Ngũlũnĩ. Kĩlasi kya amanyĩw'a 86, amanyĩw'a 12 mena maksi mbee wa 400. Mũmanyĩw'a wa mbee akwatie maksi 417. Nasomea Saint Francis of Assisi Nguluni School. Nataka kuenda Mang'u High School. That was my first choice. Yes. The exam was tough, but God helped me. I did it believing in Him. I want to thank my teachers, my guardians, my mother for supporting me, and my fellow pupils. Performance nzeo ya mwaka ũũ wa 2022. Nĩ mũvea mũno. Thank you. Kĩla ngwenda kũ advise asyai nĩ asyai twĩkĩe vitii tũtwae syana sukulu secondary, nĩ kenda kana kasome na kakwate kĩla kaĩle ũkwata, na kethe katw'ĩke kĩla kaĩle ũtw'ĩka. Kwoou tũ support syana ithi ma secondary, tũikekalye syana mũsyĩ. Na silikalĩ nayo, nenda ũtavya silikalĩ nayo ĩ support syana ila itetonya, nĩ kenda onasyo syana syonthe itonye ũthi sukulu na iisoma nesa. Wĩa witũ mũnene ti tũnaĩ wa kĩlasinĩ ta athembi, ũnaĩ wa kũsyona, kũsi encourage, kũinenga motisha, nĩ kana na kũithuthya, nĩ kana sitonye kwĩthukĩĩsya alimũ, syĩthukĩĩsye asyai, na itũmĩa nesa ĩvinda ila inengetwe nĩ Ngai vaa nthĩnĩ wa sukulu. Na nĩkyo kĩtumie syumie matokeo maseo ũu. Alimũ nĩ motivated nesa, nĩtũmonaa ũkethĩa no happy, mena ũtanu, maendee na ũtethya wĩa ũyũ. Alimũ mate motivated mayumya results ta ithi. Syana o ta ũu ite motivated iyumya results ta ithi. Kũngĩ nĩ kana ĩtina wa mosũngĩo ma mũtiani wa KCPE kũwetwa kwĩ ĩyoo nĩ minista wa kĩsomo Belio Kipsang, amanyĩw'a no maendee na kũtanĩa mosũngĩo maseo vala sukulunĩ wa mũsingi wa Unoa. Amanyĩw'a ala mekĩte nesa nĩ katĩ wa mavatha ala makwatie maksi maseo. Samuel Atia akwatie maksi 400, na ĩvatha yĩla ĩngĩ Hadassah akwata maksi 399. He has enabled us to pass the exams. We were not expecting to get such great marks. We are happy for, and we are grateful to the teachers who have worked tirelessly that we have managed to pass. We also want to thank the Almighty God for reminding us, we have been learning, we have been reading day in and day out, and it's not easy that we have scored these marks, and I'd like to be a pilot when I grow up. My name is Patience from Unoa Primary School. First, I want to take this opportunity to thank the Almighty God, for he has seen us through. We didn't expect these marks. It got us by shock. I would like to thank our teacher for working tirelessly. I also want to thank our parents for being supportive to us. I would like to be a neurosurgeon once I grow up. and I hope to go to Loreto Girls. Yes, we used to study, we used to revise together. Tene nĩ kana amemba ma mbunge sya kaunti ma MCA yu nĩ maĩa mbunge ya Senate kwa ĩvinda yĩngĩ yone vena vata na kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kũseũvya kana kũseũvw'a kwa kĩnandũ kya ũthũkũmi wa wodi, yaani Wards Fund, matongoew'e nĩ nzama nene ya ngwatanĩo ya mbunge sya kaunti, County Assemblies Forum, CAF, meweta ũseo wa Ward Fund nĩ kũĩkĩĩthya wĩananu wa maendeeo kauntinĩ. Seneta wa Masakũ Mwandu Agnes Kavindu Mũthama, na ũla nĩ memba wa nzama ĩĩ yĩ mwanya ya Senate ya kũkunĩkĩla ũalyũlo wa katiba, eweta vena vata ma MCA kũnengwa mbesa ithi nĩkwĩthĩwa nĩmo itho ya mwene nthĩ ndũanĩ, woni ũla masukumĩĩte ũtetinĩ wa BBI na walea kwĩanĩw'a. Petition from all the 47 county assemblies and with one voice that they would be pleased if the committee considers the County Equitable Development Fund, which is a fund that will be derived from the existing default funds in the counties. All we wish is that every ward, whether the governor likes or doesn't like that particular ward, that a certain amount be given to every ward equally for purposes of equity, so that every ward feels, whether they have a governor of their liking or not, a certain amount is given to all wards uniformly, so that development goes to every corner, regardless of what their democratic right was in a particular election. If BBI went through, because I was a member, we had suggested 20 million for every ward. And because it didn't go through, this is overdue. And we senators, as defenders of devolution, we are going to fight for you, and we are going to do what is necessary because it's important. Devolution, the MCAs are the people who are interacting directly with our people down at the ground, and they should be given the opportunity to serve the people and do development at that level. And we know that governors have used their influence to marginalize areas where they do not feel that they've been supported. I think it is the right move to delink the ward development from the political aspect of where the governor comes from. Right now, the Senate is, I can say it is now fully constituted. We have former governors, we have former MCAs, we have former speakers, name it. So at least when we speak now, everybody has got a picture of the different places that we worked together. Among the items which we are dealing with at JLAC at the moment under that constitutional review proposal, of course, is the issue about the national CDF fund. We've got the oversight fund, we've got NGAAF, and the CAF has got also a memorandum as regards the ward fund. We, as defenders of devolution, as a Senate, we would want to also make sure that that devolution is protected, and it can only be protected if the lowest level of that representation is protected, both politically and also in terms of economic development, availing of resources to ensure that it is reaching out and it's speaking to the people and it is being felt. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, minista wa kĩsomo ũla ũvikĩie na kũtangaasa mosũngĩo ma KCPE nĩ Ezekiel Machogu, na ti ũndũ nĩnaweta mbee, ĩndĩ nĩ Ezekiel Machogu. Twĩendea nĩ kana Sami Nzau, ũla nĩ chief wa location ya Timyua, nĩ wenda ene nthĩ maendee na kũvanda mĩtĩ kavindanĩ ka mbua yĩendee kua nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩmaaĩlya mawĩthyũlũlũko. Chief ũũ aneenea sokonĩ wa Kĩlũlũ kavinda kala eĩtwaĩsye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ, vala wamakũlya ene nthĩ mavande mĩtĩ kwa wingĩ ĩtina wa kwĩthĩwa kĩsio kĩu kĩnatemiwe mĩtĩ mũno ũvĩvyanĩ wa makaa kumanwa na yũa yĩla yĩnaĩ kw'o. Kwa Ngai nĩkwĩthĩwa mbua nĩyuĩte, ona kau ti mbingĩ mũno. Kũneena na nzaa mbingĩ, ona ũtĩnamba ũthela, lakini vala tũvikĩte tũkwona at least kwona wĩkwatyo. Kĩla ndonya ũkũlya kwa ene nthĩ nĩ mekĩe bidii mĩũndanĩ, kũĩma na bidii, na sana sana wasya ta kĩsio kĩĩ nĩmanatemie mĩtĩ mũno kwondũ wa kũvĩvya makaa ĩvinda yĩla kũneena nzaa. Tũimathangaasya matonye kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ, nũndũ mĩtĩ nĩyo ĩtetheesya kũkusya mbua, nĩ kana twĩthĩwe na mbua ya kwĩana, wĩthĩe twĩ na mũnyao wa ĩvinda yaasa. Na Ona ũmũnthĩ vaĩ tũkũvanda mĩtĩ tũnauma vaa kĩsionĩ kĩĩ kya sivitalĩ, na nĩtũkwatĩĩa na mpaka mĩsyĩ, wĩthĩe kĩla mũndũ nĩtwamũthangaasya kũvanda mĩtĩ, kenda twĩthĩwe na mĩtĩ mbingĩ, tũtũngĩe ĩla vegetation cover, wĩse kwĩthĩa nĩtũkwata mbua nesa. Kĩla kĩngĩ, kũkũlya ene nthĩ methĩwe na mũuo, masherekee sikũkũ ila syũkĩte nesa, na wĩse kwĩthĩa twĩnĩthĩwa twĩ na mathĩna monthe, na nĩ mũvea. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya. Tũendeeye ĩmwe. Koti mũnene kwĩ ĩyoo nũvetangĩie minista wa maũndũ ma ũthũkũmi wa mwene nthĩ Aisha Jumwa ĩkoani yĩla ũnakonanaw'a nayo ya ũaani Justice Anne Oginjo kumana na ũkũlyo wa mũtongoesya wa ũsikatani wa silikalĩ Noordin Haji nĩwe umisye ũtw'ĩo ũyũ. Ni kwamba waziri, wakati huo hakuwa waziri, alishtakiwa kwa kosa la mauaji pamoja na Okute, wakashtakiwa kwa lile kosa. Baada ya kushtakiwa kwa lile kosa, tuliweza kupewa stakabadhi ambazo zinaelezea ushahidi uliomo. Mawakili hao wote mnaowaona hapa, tuliangalia kwa undani, tukapekua, tukaangalia sheria, tukaangalia ule ushahidi, tukapata kwamba ule ushahidi hautosheleshi waziri kushtakiwa kwa kosa la mauaji. Swala tuliloliuliza ni kwamba kuna vipengele ambavyo lazima mtu akishtakiwa kwa kosa la mauaji vipatikane, kwamba alikuwa na nia makusudi mapema ya kupanga kutekeleza mauaji. Waziri ilipatikana kwamba hakuwa pale. Ilikuwa ni sadfa kwamba kulikuwa na mkutano wa kisiasa, naye wakati huo akiwa mwakilishi wa eneo bunge lile akaenda pale. Kwa hivyo hakuwa anamjua aliyeuawa, hakuwa amepanga njia zozote zile. Tukaandika barua kuonyesha kiongozi wa mashtaka upande huo. Jambo la pili ambalo ni lazima ni kwamba lazima kuwe ule ameshtakiwa ndiye aliyemuua, na ile silaha, zana ya mauaji ipatikane. Basi tuliweza kuonyesha ule Director of Public Prosecution kwamba waziri tangu azaliwe hajawahi kuwa na bunduki. Mũsumbĩ William Ruto kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nũthokisye syana mbingĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya kũtanĩa ĩsyawa yake na kũtanĩa ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ. Aineena, Ruto nĩũwetie kana syana nĩ sya vata na nĩsyaĩlĩte ũsũvĩwa nesa kwaĩlya ũnĩ wasyo. All of you, the children of Kenya, you are the very reason why, as parents, we work hard, we work smart, so that we can give you a chance to be your best. So I wish you well. I know we are in a festive season. All of us are going into Christmas. I want to wish each and every one of you and your parents and your families and all Kenyans a Merry Christmas and a blessed, wonderful 2023. Mutanisaidia kupeleka salamu kwa wazazi wenu? Mutawaambia Hustler amesemaje? Amesema Merry Christmas. Na amesema Happy New Year. Ati Hustler amesemaje? Basi, songa hivyo nyuma kidogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 30. Haya, tuko hapa. Mũsyaĩĩsya, nĩenda ũkũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũendany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo, na o tondũ ngũtavisye kĩokonĩ, ngĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa wĩendanĩtye naitũ kũvikĩĩa vu, nĩ mwaka mũima. Na ĩndĩ ĩw'a wĩ mũnenge ndaĩa syĩ mwanya nũndũ wa ũkwata mbau kĩsese kya Mũtongoi TV na kĩla kya Mũtongoi FM. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtunga, na nĩenda ũkwendea sikũkũ nzeo. Tũkakomana ĩngĩ matukũ 30 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo.